Tassa uanga aamarutissanik inuusimavunga decembarip aallaqqaataani. Angutaannarsuit tallimat arfinilissaannik aatsaat panissaajullunga. Angajoqqaakka Liikkikkut Kuustaallu aapikkuaasiit. Tassa aniinnguakkut immaqa Nuusiannguamut qujasaajartorsimapput. Assut nuannaarsimagami ilaa. Tassa ullumikkut 83-issarsuanni ingerlavunga suli tamaani arpattuinnarlunga tamaat tassami ilaa. Aamma ikiorteqanngilanga nammineq iluarisannguanni uani illunnguamiinnavunga eqqissisimaarpunga. Kisiannili tassa meeraanerninngaanniit aamma assassornerit immaqa aallutilereersimagakkit tassami piniartumut nulianngornerpit kingornanut allaat suliarpassuaqartarsimavutit. Meeraanerni qanoq ilinniartitaavit assassornissamut? Tassa meeraagallaama anaanama immaqa alutorinermik kisuaraasunga meqqummik nuisitinniarsimavaanga. Pillunga nuisimasukassaavara. Tassa aamma nunaqqatinnguaq kaffisoriartoqusimavaa. Sunaaffalumi aamma inuuninni meqqummik nuisilerumaarlunga. Tassa upernarmannaasiit aamma tikillugu ernutaqqiutinnguara qeqarniarta aamma kalaallisut mersorissartaat tamaviisa ukua tamaasa mersorlugit suliarinikuuakka. Tassa isima illuatungaa una tappikkami kisianni una isigisaarunnikuugami. Kisianni una tappikkami tassa qujanaqaaq. Taamatullu pisinnaasaqalerniassagaanni aamma ilinniaqqaagassarujussuusimassapput. Taamanikkut meeraanerniit tassa ilinniartinneqarpit tamakkuninnga suliaqartarnissannik? Naamik, imanna ilinniartinneqanngilanga kisianni tassa anaanaga mersortarmat takusaarakku nalunngilara taavalu ilaa aamma tamaanga pinikuugama 48-mi niuertukunut kiffanngoriartorlunga. Taava niuertukunik kiffaagama ukiut marluk aallartussanngorami niuertut pisiniarfimmi uanga pitikkaminga. Ima tassa siullerpaamik arnani Qeqertarsuarmi ima taakkua pinikuupput. Taavalu sisamat saanut meerartaarama katereerluta taamanikkut aamma børnehaveqannginnami ilaa paarsiusseqannginnama soraarnikuuvoq. Taavalu piniartut nuliatut imaat inuuneq aallartillugu. Isaasersi aamma piniarluartorsuugami ilaa ima pisarpassuit suliaralugit taamanikkut aamma tunisaagami qujanartumik uerisiutigisorujuuvutit aammalu Isaasersi imertartuulluni. Ikioqatigiinnikkut ingerlalluarluta inuunikuuvugut. Ikioqatigiinnissaq kingunerisaanik aamma tassa angallatitaarsimasusi eqqaamaniarpoq. Suu, tassa aamma pujortuleerannguartaaratta aammalu illutaarluta Emil Geislerikkut illutaariarami illuanutaanngitsoq ima aamma pisiarigatsigu. Naa inuuneq nuanneq tassa meerartaaqarnikuuvugut 54-imi ima juuli 28. Taamanikkut telegrammiinnarmi atassuteqartarallarmata aamaarutissat inoqarallarmata anigigaluaraanni juuli 28 nalliuttarpoq. Anaanaga alianaarsaarlunilu silami kaffinik sikatsitsilerpoq. Telegrammiisimagami ernertaartunga. Tassa ernerigaluami inuuffiatigut oqartartunga qanorlu aamma nuannaarsimatiginnerpoq. Taamanikkut pujortuleeraqalerassi. Aamma soorunalimi piliniarnermut aammalumi immaqa tunisassiugassanik aalisaataasarsimassaaq. Uanga tassa. Upernaakkut meeqqallu suliluunniit soraarutaanngitsut ammassiarluta aallartarpugut. Upernassakkut samuga kimmut piniariaraangata ima tikittarput natserparujorujunnik qilalukkaangat pisaqartarsimallutik ilaa. Taava tamakku amerpassuit panersiannguinnariarlugit amorutissanakulerutta nassattassagut ima. Tappavani panertiterlugit tunisassagut nassartarpugut. Ilami massakkut eqqarsaatigigaangakku pikkorissimavugut assut. Tassami taava taamanikkut ammit tunisaagami oorsiutaalluarami. Inuuneq nuanneq ammassiarluta aallaraangatta meeqqat suli soraarutaanngitsukasaat tappavani atuartillugit aamma. Ammassigutta, ammassigutta, ammassigutta tassa. Ammassikuttoruttooriarluta. Tassa meeraagallaratta ammassannik manisassaqarluta suli ammassat manilernerit piariinngitsut aamma imeqqutaallu manniliortartorsuugamik taava manniliartaratta. Maniligassaqartilluta aallaqusaanngilagut. Tassa kisianni aamma maniligassat imerpataatta. Kiisamili meeraaffigalugu nuannersoq amarutissi taava. Ammassassuit piareertullu imeqqutaallu manniliortorsuanngorlutik. Ima. Imeqqutaallu tamakku timmiarusallu manniit inuunilersut kuannersuillu naallutik. Ima. Oqartartunga nunannguaq nammineq pimini ila inuussutissatigut pili. Umiatsialiveqannginnersuata ineerutsinikuuaa allatut oqarfiunngilaq. Upernaaq manna aamma ima Jens Kaalikkut ilaserimmannga amarutissanut ilaagama. Ima tamanna amarutissartarfigisartagarput imaattoq. Avaqqullugu uuma amarutissarsuaq qanoq issutigaa tassa imalli neriortorlugu ilaa pigami nuisitsisimagami. Amarutissarsuaq qanoq issutigaa aammalu tinikkaangat suli ataatigut allarsuaq nuisalluni. Taamaattumik uagut qiiatorsuuvugut immaqa meeraagallaratta kiammiussimaneq. Tassa amarutissani pisini ajorpusi taakkua aaginnassaammat. Suu. Tassalu ila ima amarutissat taamanikkut tunisaagami ima upernaakkut piiaaguni apippat amarutissarsuarmi usillugit tikissapput qamutit ulikkaavillugit ulikkaarlugit tunisassat. Tassa uorisiorfigigamikku ila uagullumi kialaarutigalugu. Naamik amarutissani ullut inuuffigisimasakka uanga pilluarnartorujuttut takorloortarpakka. Tassalumi amarutissani aamma atuartuusimallutit. Tassa atuartuunikuuvugut taamanikkullumi aamma qallunaatut pikkorissunit ila ajoqeqannginnatta. Aammalu qallunaatuunnguit danskiliisippugunik allanniilli nutsernerit amigartorujorujuit. Ima. Naamik qallunaatut sianigisaqanngivikka. Taava Qeqertarsuarmi nuuppusi? Tassa kiffanngoriartorlunga tamaanga pinikuuvunga City 28. Naamilu sinersuertaappat ilaa. Aavermut Jens Kaaslerikkut pujortuleerarsuanni ilaallunga tamaanga kiffanngoriartornikuuvunga tassa 48-mi City 28 tamaanga pinikuuvunga. Aqagumut soraluara 40 nalliuteqqaartussaasoq. Tassa puigorneq ajorpara taanna. Tassa kiffaaliukassakkama ukiut marluk kiffaagama. Imannaguna pingamitigut natakkut niuertorlu tamarmik kalaaliugami. Otto Sandgreen ima aftenskolertitiderpoq. Atuariartortarniaritsi qallunaatullu kisitsisullu ima nalusaqaleraangassi ajoqersuuttassuatsigit. Tassa aftenskolepajutaqugummi taamanikkut tassa ima. Taamallunga kisitsisit sunaana nalulerlugu saaffiginneqqussutaq malunnarlugu saaffigaakka ajoqersuuppaannga. Ima. Tassa eqqarsaatigeqqinngilara kiffaavunga aftenskolimik atuartarlunga taamaalluta ima. Qallunaatut allappunga tassalu ilaa uanga kalaallisut nutsernissaat nalullugu. Kisianni allannissaa ilikkarnikuullunga. Otto Sandgreen aftenskolertitsisartoq. Taava aftenskoleqatigisartakkatta ilaa ima. Taassuma allagaa takullugu oqarami soorlu aatsaat Asimiup allagarersagaluarai kukkuneqaruttormata. Uffa uanga kalaallisut nutserneq nalullugit allannissaa ilinniarsimagakkit taakku allanninnguit ilikkarnikuullugit. Oqartartunga aammami ilinniartitaasimagaluaruma immaqa ilikkagaqarsimassagaluarpoq. Taakkumi unnukkut atuartarnissani aftenskolemi suliarisartakkasi arlaannut iluaqutigisimavigit? Tassami taanna aqqutigalugu niuertukkut ilaa uanga aallartussanngorami kisitsisinut immaqa pikkoreeriarama pisiniarfinni pitinnikuuara. Taamanikkut kiffaanerup suut nassatarisarai suleritinneqartarpisi? Tassa nata tamarmik kalaaliugami ima. Asorujuk sukangaasaara suna tamaat ilaa sissuerami ajunngitsumik imaattartaa. Taamatut pisara. Naak kiisami qujagisaliukkaminnga ima. Aamma timiusiortittaraminga timiusiugaralu niuertup mamarinermut. Ima. Ilaanni aappaa Frederik uanga timiusianik qalatsiillunga tassa illit angajoqqaatut najunngilagut uagut angajoqqaariinnassuatigut tamaani uninnganiarlugu tassa taamatut noqillungalu pisara nata. Ajunngitsorujummik pigaminnga ilaa taakku. Tassa inuuneq ingerlavoq. Aallartussanngorama tassa pisiniarfinni pitikkami. Tassa pisiniarfimmiullutit uinippit? Suu. Atagu sisamassaanillu meerartaarlunga pigunarpunga. Ima. Paarsiuseqannginnama tassa soraarnikuuvunga. Taamanili tassa piniartut nuliatut inuuneq aallartissimavarput. Isaajarlilu ikioqatigiinnitsigu aamma ajunngitsumik inuunikuuvugut. Illunnguarput akilerlugu, pujortuleeraannguarput akilerlugu. Sunaaffalu aamma naggataatigut alianartorsuarmik. Kinguneqarpoq. Tassa piniartugut nuliaasut amerlavallaarunnaannguatsiarput massakkut. Taassuma aamma nassatarisarpaa qajartortut soorunalimi qajartortarmata amertarneq. Taanna nuannersorpassuarnik eqqaamasassaqartarunarpoq. Suu. Imaluunniit eqqaamasassartaqarunarpoq. Ilaatigut kalitaasarnikuugatta. Taamaalilluni tassa aamma Isaias qajaa ameeruttulerlutigu aamma mersortut ilaa angerlaqusaagami. Tassami pilatassaqarami naa ajorpoq. Taamatut qaannamik amerniartillugit suut piareersaataasarpat? Tassa aatarsuami ima qaannat amerisarpai. Taakkulu tassamiiliulluni qajaq amerneqartarpoq. Massakkut soorlu ujallu takussaajunnaavinnikuupput perlaassat, ilaa taakku atorneqartarput? Perlaat. Perlaat atornersuuvoq tassa aamma ujaluni perlaani perlaaneq. Qaannamut atortussanik taamatut sulisarnikuuvoq. Taamanikkut amernialeraangatta tassa arnarpaalussuit suleqataarusuttannguatsiarput. Tassa taamaappoq. Arnarpassuit amertarput. Taavalu ilaa ingalluta, nerulluta, nuannertorujummik aamma ameraangatta pisarput. Kisianni tassa sulininngitsoq uagut pisaqarsimalluta tikikkaangatta nukillaajalluni. Tassa taamanikkut piniartut soorunalimi piniarniartillutik aamma atugarisaannginnernik ajormata. Ilaanni silarluttorsuaq ilaannilu maa silangerujussuaq tassa nalaattarsimassuaq. Pisaqarsimasorujussuusarput ilaatigullu aamma immaqa pisaqarneruallaartaratik. Pisaqarluarsimatillugit annertoorujussuarmik pisaqarsimatillugit. Qassimmi taava puisi illit nammineq suliarinikuugitit ulloq ataaseq? Tassa aamma ukiakkut Isaias qasuersorunnarneq ajorami qivittunut ilaa. Ima napittuasartorujuugami. Taamaalluni nalliukkama decembarip aallaqqaataani tikinnginnami sila ajortoq. Aqagukkut tikippoq. Tikillugu oqarpoq puisinut 14 tunigakkit. Oqartartuuvoq tassaqaluunniit aamma amii tunigakkit sunnguamilluunniit uannut pisiuk. 14 tunitik. Ilami aamma napittuasartorujuugami qivittunut qassusersoq. Tassa uigaluit Isaiasi aamma piniaannavittuusimanngilaq kisianni aamma qimussersaasarsimavoq. Suu, ilaa. Ima. Tassani aamma taanna illutaarisussaallutigu Emil Geisslerikkut illukkua pisiarinikuullutigu. Juullerniartorsuaq Nipisanut qimussersaagami. Ima. Pequtinnguani uanga qinunikuugama nuunnissatsinnut. Ima. Tassami sunut tamaat pigereerlugu Uulinnguup nussortikkaminga. Decembarip 22. Ima. Nussortikkaminga. Massakkut eqqarsaatigigaangakku qanoq tikillugu nuannertiginerput. Tassami illutaarput nutaajunngikkaluartoq. Pequtaat nutaajullutik angisoorujuulluni ilami aani illuani inimut iseraangatta qangali akisualaannguarsi asuli anginarsiuk. Tassa qimussersaasarnerit assigiinngitsorpassuusarsimassapput. Itaanni nuannersuaq tassa nakorsaq arpaarneqaraangat qimusserluni aallartarput. Aamma tassa juullerniartorsuanngortoq Justine soraluara suna inuusussaasoq Emilie erninnaalermat aamma paartut tikiupput nakorsamit aallertut. Taamanikkut Nipisanukasimaqqooq. Taava aamma ingerlaannarluni aamma tappavunga ingerlanikuuvoq tassa imaat taarsuup ataani. Upernaaq tassa amarutissanik kimmukarluta ima sikoqanngitsumik aamma nunakkullu ingerlasarami ilaa ima. Ittukassapput nersulerpara. Taarsuaq ataani aamma qimusserfigisarsimasaa pisariusimagaluassusia. Itaat taamanikkummi inuuneq aamma. Tassalu aamma nukeqaratta malugisimarpiarnagit. Taamanikkut qasusanngikkallarassi. Ilumut. Tassa ilaatigut oqartoqartartoruna meeqqat arlalippassuit oqartartut: Innarpugut anaanaga mersortoq, iterpugut anaanaga mersortoq. Taamaattarsimassavinnarsivutit taama amerlaarsuulaaravimmi. Tassami aamma immaqa taamaattarsinnaavoq. Tassa aamma ulloq upernaarmanna, upernaaq tikillugu tassa suli mersortarpunga. Kinguaarpassuakka tamaviisa tamaasa kalaallisooqartippakka. Ammit qapiarnerani suliarinerat tamaviisa mersornerat. Taamaakkami aamma tiimerpaalukassaat atortarsimassuakka suliarinerat. Saalami aamma aperinngitsoorsinnaanngilakkit tassami erneqarputit taalliortuulluni erinniortuusartoq. Taavalu taakkua erinarsorneqartarlutik tussiaqattaarutigineqartarlutik erinarsorneqartarlutik. Ilissinninngaanniit tamakkua pinngorpat imaluunniit erinarsornermut aamma ilissi nuannarisaqartorujussuuisi? Uanga tassa aamma inuusukkallaratta Viilarsi ajoqi erinarsortitsisarami aamma erinarsortumik ilaasarpunga. Aamma Diskobugtimi kaajallaanikuuvunga. Immaqa mæslingeqarnikuusoq. Aasiaat pinnagit. Aasiaat kangeqqutiinnarlugu una kangiatungaaniit tamaviisa asimioqarfiinnut allaat tamaasa Qullissat inoqarallarmata. Tappavunga naa nuannertorujuk. Erinarsorusussutsimik taamaappa immaqa kinguarneq tunniussaqarsimassuutit? Immaqami taamaassimassaaq. Nuannarisarpara assut Jens Karl aamma immaqa isersimaaleraangat tappikani ilaqutariit appisimaaleraangamik nuann'. Tassa anaananinngaanniit aamma erinarsorujoorneq immaqa kingornuttaarsimassavarput taanna. Tassa ernerpit angajullu Jens Karl taava erinarsorneq imaluunniit taalliorneq aallutarilluarsimavaa. Nammineq illit taalliortarpit? Naa. Taalliorneq ajorpunga. Kisianni erinarsorneq nuannareqalugu. Suu. Massakkut tassa ukiortusigaluarlutit assatit uninneq ajortut suli oqaatigaatit. Suu. Ingerlagallassapput. Tassami suliassaqartillugu ingerlassapput. Kisianni nammineerlunga imaattornikuuvunga. Iminneqanngikkaangama sulissaarnikuuvunga. Qassinik ukioqarpa? 83-ilissuunga peqqikkuma decembarip aallaqqaataani. Suliarisartakkatit ammit aamma allat soorlu sapangaaqqat, nissiakkat, qilattakkat tamaasa ingerlataraangat suli. Tassa tamakkunnguit aamma suliarisarpakka. Unikkallarunnaarnanilu. Isigisinnaatillunga. Aamma utiallaqqilaarusukkalaarpunga tassaana aamma paaserusukkiga immaqa Qullissarmiut aammalumi Aamaruutissarmiut siornatigut atugarisarsimasaat aasaanerani umiatsiamik qimussertarneq. Uummaat tassa uagut Aamaruutissani naamilu aquuteralapput qimmit pitukkaanni allunaasat umiatsiamut qileraanni aallartarpugut soorlu taava suli immaqa aquuteralassi. Sineriassuaq sinerlugu tassa Qullissat angullugit qassinik uagut tappavunnerpunga immaqa ataataga Alanngormi qatannguteqarami tappavunga tikeraarluta Qullissaniillumi aamma ingerlasarluta. Sineriassuaq sinerlugu ingerlagutta, ingerlagutta, ingerlagutta nooriut tikikkutigut ilummukakuttooriarluta tappavungaani iluatungaani qimmit ikisinnarlugit kuukkamut ikaartarpugut. Ima. Tappavunga ima toorujussuaq timersuaq qimusserfissaannginnami umiatsiamik ikaarlunga aatsaat kuukkamik ikaariarluta aamma qimusseqqilluta. Ima ujarassuakkut tamakku ima tornialeraatigut qimmit ikillugit Qullissaaqqakkunnullu pileraangatta qimmit ikillugit nioriarlugit umiatsiamik ituittarlugu inuuneq nuannaamik aquuterata. Tassa qimusserfissi takkajaarujussuusimassaaq. Taanna tassami amoorutissani Qullissut taakkua Noorujummiit kuukkamut ikaartarneq aammalu ujarassuit Qullissaaqqallu uiartarninnguit taakkua taassanngikkaanni sinnersuaq tamaat qimusserfigisarparput. Saalami pisinnaasarpassuatit ingerlateqqinnissaa pinikuugiuk meeqqatit tamakkuninnga suliarisartakkanik piumassuseqarpat? Naa. Naamik, piumassuseqanngilaq. Tamarmimmi aamma sulusseqariarami maa. Nukatsissimagunarpoq.